Okay, fourth set sa ato ang bahad dire sa Asinan Court dire sa Bato, Toledo City. Sa WCC Brothers ni mga birds ha. Lah. Team na ni Bustoni, Naldo og ni Opao Villarin sa Barili. Kontra sa team na ni Boss John Tox, Tisoy og ni Sami. Awanan na nato dire tubangan mo sa. Kita magkita. Service Naldo. Win! 1-0. Service Naldo para dos Sami. Balok. Naldo. Tisoy. Gusto nila. Burak na. Gusto ni. Drop shot. Smart play. Coming from Bostoni. 2-0 na mga birds. 2-0. 3-0. Service Naldo. Ay, Naldo. Nakamunal bang? 4-0. 4-0 run mga birds. Pabor din sa team na ni Bostoni. Boss Opao og ni Naldo. Service Naldo. 5-0. Amoy ka, Jace? Atan Lilo mga birds. Double champion na lang ko. Triple na. Ito na. Champion man duha. Side out. Amerika gini nga kintaon, Singapore man ka. Liga sa bisyo dito. Service yung Sami. Sul pa. Overhead. Pasok. Ang tira ang Sami. Lugro dire. 5-0 o 5-1. 5-1 na mga birds. Buen. 5-2. Buen, 5-3 na. 2-point lead in favor of team Bostoni. Boss Opao og ni Naldo. Duha na lay labaw. Ako na ubo. Servisyo Sami. Naldo to the rescue. To ay nakaadya si Bustoni. Lakariha. So dan tira Bus Juntok diri skilid. 4-5. Servisyo Sami. Bustoni. Pasok. 4-5 mga birds sa ato skora. 4-5. Service Opao. Out ball. Sila bais kawas ni Boss Opao. Service Tisoy. Buen. 5 iguales. Five all sa atong game 1 ha. Fourth set sa atong bahad dire sa Asinan Court. Shout out sa WCC Brothers, sila si Boss Wilmar, Boss Wiggy og si Boss Wilbert. O Canilio Cano Brothers mo na gada ning korte dire sa Asinan Court og shout out sa ato ang organizer si Ariel Bindanillo. Five all. Okay, back to the ball game. Service Tisoy. Naldo. Tubos yung tok. Boss Pau. Boss. Side out. Five bola, servisyo Bostoni. Boss ito ay gilubang. Uy tao Hawan.
Size 5. Change court. O ang lamian nga chicharon na o ang mga pasalubong. Ang Maricel Anthony Chicharon mapalit na ninyo sa Karkar Chicharon and Delicacy Store mga birds. Nga nagkatag na diha sa Abugod Sibunga, Sangat San Fernando. Diha sa sa newly open sa Kansuhong Talisay mga birds ang Maricel Anthony. Goodbye silang tanan. Size 5 mga birds sa atos kora size 5 ha. Labaw ko sa ang team na ni Bostoni. Servisyo Naldo. Wen City 5 Duhay labaw. City 5 na, City 5. Servisyo Naldo. Sami. Pustisoy. Saud. Pusyon Tox. Sanggang gusto ni. Pektos. Piti. 8. 5 na. Last 4 na ang team lang gusto ni Naldo og ni Busopaw. Gusto ni. 9, 5, last 3 na. Servisyo Naldo. Out ball. Side out, side out. Noibi 5 ha, servisyo Sami. Naigo si Naldo ng Stingray. Size 9. Sami para City. Sami. Grabe bula Sami Ungasi sana. City 9 na. Duha. Sami boy. Bang! Lampurnas na bang! Hala, nakasunang Team Revolution Tox. Yawoy. Hail Mary shot kami from Boss John Tox Cabreros. 8-9. Servisyo Sami. Out ball. Iguales 9. Iguales 9 na, servisyo Sami. Bustisoy, sabit. Sabit si Bustisoy, mga birds. Side out, side out. Servisyo, Busopaw. Busopaw Bilyarin. Naldo. Bostoni. Wow! Sudo. Side out, side out. Side out. Noibi iguales sa servisyo Tisoy. Buen, Gis, Noibi. May overtake ang team nila ni Bus Tisoy. John Tox o ni Sami. Last 2. Last 3. Servisyo Bus Tisoy. Bus John Tox. Firing answer Benaldo. Bus Tisoy. Lumalaban Busto ni mga birds. Busto ni again. Sabit si Sami boy. Noibi Gis kini. Last 3. Servisyo. Busto ni. Bus John Tox. Busto ni nakatugod. Hala ka na nakauhat ni Busto ni. Bang! Bus John Tox. Out ball. Gis iguales. Rilingar. Rilingar Kinsa kay makaangko na ni game 1 ka ha? Kinsa kay makadaog sa game 1 na ni? Servisyo buso ni Tisoy. Busopaw. La! Yay! Wadyo basod ang iwanan ni Busto ni. Impasod na to.
JC Guales ha, JC Guales. Servisyo Dalibing Legend, John Tox Cabreros. Atan yun! Allah! Boss John Tox, kabunal. Atan! Awi. Awi from home. Nga 11 para daw. Nga Diyos John Tox oh. Kaamong Diyos Boss John Tox. 11, Jace para daw. Bustoni. Oh, Tisoy. Bustoni. Ay! Shoot! Ang tira Bustoni mga birds. Hildi. Daog ang team ng Boss Tisoy sa game 1 mga birds.